Qo na senibuku ra first album. Io. Io. Me sagai sa caka ke so na kena fundraising. Levu sara na veimatasere era tokona tu na toso ni senibukula. Io. Vaka na South Center, io, na Tauvu Tribute, right, Malumu ni Tobu, Sava ni Dailalomai. Kei na vuqa tale na band tale. Tokona tu na kena sasagataki ga qo me release rawa na first album, io, ni senibukula. Totoka vakaoti. Vei kemuni na wekada, keirau live tiko yani ena Facebook page vata kei na YouTube channel ni Viti FM ena siga levu nikua. Sa oti mai na senibukula, turaga naita, ni sa qai lade ki na Emosi Diani, Tebara Vibes. Tebara, man. Ni talo mada kina vakalekaleka vei keda na siga levu nikua. Na Tebara Vibes. Io. Au lesu tale vua na senibukula. Io. Au mai rawata na best composition. 2022. Right. Ena FIPRA Music Awards. Qai ratou qai bosera na vuvale rua me lai caka yani noqu koro, loma ni koro Rewa. Io. A nodra tiko ko na marama na Rakutudaketi, io, marama na Rakutudaketi. Me caka ka na kequ kakanataki. Oi. Kakanataki sara ga qo i Toranita. Sa dina. A mani qai lomatarotaro ira na ta levu ta lailai era dabe me vei me na koro. Io. Na ta nanau, e. Io. Ta nanau. Ra dabe tu na levu, na lailai. Io. A ratou sa qai tarogi au, na cava mada na yaca qo iko mai tokara tu kina me yaca ni nomu band. Io. Io. Qai kaya au sa qai vakamacalataka. Io. Qo, nodratou senikau sara ga ratou na tinaqu. Na veisusu ratou cakava tu mai vei au. Io. Sega ni dua na ka au dau ligataka vei ratou. Io. Au sa qai mani tokora, au sa qai mai biuta vata na senibukula me yaca ni noqu band. Sa qai, na vanua ya ratou sa qai taura rawa ratou. Io. A qai ratou qai kerea mai vei au. Ke rawa ni ko fomtaka tale dua tale na band. Me fair kece tiko na side ruarua. Side mai vei tinaqu, side mai vei tamaqu. Io, io. A qai mai fomtaki na band, na Tebara Vibes. O keitou le tolu. Io. O yau, Sound Engineer Freddy Suka. Io. Kei na domo kamica, Seiasi Koroi Vunisarisari. Donu. A qai mai keitou qai mai fomtaka, sa qai rau qai kaya rau na le rua. Iko sa toqa sere ga mai, solia mai vei Seiasi, Seiasi. Qai mai biu na kena vatagi vei Freddy. Io. Sasagataki mai ya. Io. A mai release rawa na first album. Sa vakarau release tale tu qo na second album. Donu vakavinaka. Me sa na cava tale ga e ka na Tebara Vibes. Au vakavinavinakataki rau na le rua. Io. Freddy vata kei Sai. Io. Drau soli tu nodrau gauna. Dina ni sotavi so na dredre. Io. Vakailavo Finance. Io, vakavinavinakataki rau na nodrau cakacaka sa totoka dina sara. Na dredre levu ga o ni a lako vakacuruma mai na gauna se ni gone kina. Io. Na nomuni sasaga mai, e? Noqu sasaga. Na veidredre toka matamuni qo turaga ni tavo bote ni sa ka wale ga vei kemuni. Na dredre au qai face-taka qo sa vaka ga au, vaka ga au sa. A gunu wai tale tu. Qori. Ia. Sa normal kece. A normal tu. Kaci tu, e? E, vaka me sa kena dra tu. Ni sa curuma tu na dra, e? Donu vakavinaka turaga ni tavo bote ni solia tiko na bolebole vei ira na wekadaru. Era vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, e? Sa mai tekivu na Senibokula, sa mai caka na kakana ena vuku ni veika eso, sa mai rawata ena vuku ni soli cocovi. Caka na kakana, au sa qai vakamacalataka kina na Senibokula, na yaca ya vei iratou na nomu momo, e? Na kei ira na tata levu era tiko mai na koro, era sa qai mani dua vata kina. Kei na nomu sa mai tekivutaka na Tebara Vibes, me sa marau ruarua kina na yasana ruarua, e? Me kua ni dua na yasana e biu tu mai. Ia. Levu na sere o ni vola. Matai, na nomuni lagalaga ni sere. Daru veitalanoa tiko, ni bera na daru veitalanoa na siga levu qo, na Vakaraubuka. Na lagalaga ni sere kei na kena irogorogo ni biuta kece nomuni qavokavoka. Au inita noqu lagalaga ni sere. Io. So na vanua au dau qai kina, dau levu sara ga era taroga sara mai vei au. Io. Au na noqu lagalaga ni sere, au mo focus sara tu ga va dua na cakacaka. Io. Cakacaka e tautuba. Right. Se cakacaka loma ni vale. E dau biu ga me dua na lagalaga ni sere lailai ga. E noqu qavukavuka. Right, io. Lagalaga ni sere ya, au sa qai tekivu mo sa qai hamtaka toka na lagalaga ni sere ya. Io. Me na lagalaga ni sere ya. Io. Au sa qai dabe va na dua na talanoa ni sere. Details ni sere. Oi, va na nomuni vuli sere? Io. Me na details ni, au dau vadabera rawa na lagalaga ni sere. O hamtaka toka ga? Io, hamtaka toka. Baleta au sega ni kila na qiri, qiri. Io, mo qiri na, io, mo qiri ya va na qita. Io. A noqu cakacaka tu ga ya, na hamtaka tu ga noqu lagalaga ni sere. Sa nomu qita ga na rorogo? Io, na rorogo. Mai gusumuni? Io, rorogo lako mai gusuqu, io, vata kei na ka lako mai noqu qavokavoka. Io. Au sa qai cakacaka mai ka vata kei na talanoa ni sere. Me na talanoa ni sere ya sa qai buri ka na qaqa ni sere. Right. Io. Io. Na gauna sa full set tu kina na sere. Io. Au sa qai kerei dua me vadabera vei au na kena chord. Me sa qai qiria. Io, mo laga yani vua me qai dabe na chord, na kena key ni sere. Io. Io, na gauna e dabe kina ya, e tautauvata sara tu ga na ita. Gauna cava o ni dau buli sara kina na noqu gone turaga? Au na gauna dau buli sara kina, mo sega ni sotava dua na ka se me rarawa na yaloqu. Io. Me taucoko tu na dreke ni bula i vale. Kei na karua, na vanua vagagalu mo tu kina, kei na katolu. Vakanomodi sara tu ga. Io, vakanomodi sara tu ga. Ai, ka rai. Vakanomodi sara tu ga. Na kena katolu. Io. Na loma ni bai ni 2 kei na 3, 4 na kaloko. O, vakanomodi sara tu ga, qori, qori, turaga naita. Vakadua naita. Io. Ko na ka duatani tu dua na vamataka lailai. Io. Mo dabe na 2 na kaloko, 3 na kaloko vaya. E so era nanuma. Io. De caka tiko so na sova yaqo, na so na ka vaya. Sega. Ka e dua na gauna vinaka vei keimami, keimami dau dabe tu ya, vakanomodi kece na ka kece. Io. Sega ni rorogo ki dua na vasausa. Io. Vei ira, ira se moce sara tu ga na taimi ya. Io, sara ga naita na. Io. Tolu na ka ya dau, na dau tiko vei, na nomu iwalewale ni buli sere. Io. Ia, vakabauta ni totoka tiko vakaoti na veitalanoa. Vei kemuni na wekada ko na Vakarimalamala, sala ni kakaburaki ni Viti FM, na noda vulagi toka tiko na siga levu nikua, turaga naita Emosi Diani, loma ni koro o Rewa. Keirau sa vakabula tiko yani ena bucabuca o Rewa, vei kemuni na turaga naita, vei kemuni na noqu turaga mataqali ni vakarorogo tiko mai kina ena veikoro ena siga levu nikua. Vakabauta ni sa mai ciqoma na icocovi ena tuvuka ni nomu vuli sere, nomu buli sere, dua na daunilagasere ena noda vanua, vakabauta ni sega ni cava i kea, e? Era toso tiko ga na nomu sasaga vata kei na ituvatuva sa tiko vei kemuni turaga naita, me sa iotioti ga ni album sa vakarauta vakaoti qo, ni bera ni na lade tiko ena sere lotu ena yabaki vou. Ia, me sa na kemuni divi tu ena veigauna mai muri, na veika eso ni a biuta vata ena nomuni vakanananu kei na qaqa ni sere, ena nomuni katokatoni. Sa oti vata kei na kena vakarauta vakaoti tiko qo. Dua na sere drau lagata vata kei Luisa Sofia, Vorolaka Kece Vakadua. Vinaka naita, au a gade vata kei iratou na matasere qo na Sini Lagakali. Io. Dua nodratou job caka mai Draiba, Levuka. Io. Au a gade vata kei iratou ena yabaki 2022. Io. Au qai mani, au lai sotava e ka dua na single mother. Io. Sa yali o tama, sa tiko koya o tina vata kei na nodrau solisoli. Ia, dua toka na luvedrau na yalewa ni Draiba Levuka qo. Io. Au lagasere na club ko tiko i Levuka tauni. Dua ga na club tiko i Levuka tauni. Io. Au lagasere kina bogi ni siga. Ia ni tou kele ga ino keitou li vaicili sara ga na koro o Draiba. Io. I nona loma ni vale sara ga ni yalewa qo, ko kena sere qo. A vanua ya, io, na koro qo o Draiba, io, na network, io ko na lako tale i baravi na seawall. Qai rawa ni catch kina na network. Io. Loma ni vanua na koro sega sara tu ga ni catch kina na network. Io. Au lai dabe toka ga i na seawall. Lako ina o gone yalewa qo vata kei na luvena lailai. Io. Rau lai vasucu, o gone yalewa lai vasucumi na luvena tiko na seawall. Io. Io, vasucumi na luvena tiko, io, dabe tiko na yasana mawi. Io. Au dabe tiko ga vaka qo. Kaya sara mai koya vei au. Ni ta, o kemuni ni lako mai vata kei ratou na yasana qali, io. Isa, au dau taleitaka so nomu sere. Yeah. Rogorogo vinaka vei au so na sere ni dau cakava tu. Yeah. Dau release tu yani tu. Dua na ka noqu dau taleitaka. Ni ta, e vica nomu, e caka vakacava ni da vinakata me dua na sere. Toqai dua na sere. Io. Au sa vakamacalataka ni vei koya na kena process. Io. Na ka kece me na vakarautaka kece me koya, e. Na vanua ya qai, au rai tu ga sa tagi o koya. Oi. Na taucaki, na vanua rau dabe tiko kina. Io. Au sa qai toso, sa qai tarogi koya, e cava ni via vinakata dua na ka. Kaya sara o koya, io, io, via vinakata me toqai na sere. Io. A talanoa sara mai o koya vei au. Io. Draki ni bula, sota kaya o koya vei tagane. Kece. Kece, na ka kece. Io. Sega tale ni qai vunitakataka o koya. Io. Sa kaya sara vei koya, okay, raica, au na sega ni na promise-taka vei iko, io na cakava. Io. Io, veivuke ga vei iko, ko ni. Ena nomu gagadre. Io, kua ni ko sauma dua na ka. Sa dina. Qo na nodaru laini ga o kedaru. E, sa. Mai na gauna ya noqu se tiko ga mai Levuka. Io. Sa keirau veitalatala. A lako tale ko nodratou, mani dabe toka ga ena baravi ga e ka. Dabe toka ga e vovotu ga me noqu vakasama dua na lagalaga ni sere, dua na melody ni sere. Melody ni sere a sa bau rogorogo vinaka dina. Io. Au sa qai tekivu mo sa qai hum-taka toka noqu dabe toka ga. Ni ta, io, sa oti na soqo sa qaravi kece. Io. Na sere a sa qai record-taki tu vua noqu telefoni. Io. Na lagalaga ni sere ya. Io. Keitou biubiu mai Levuka. Na waqa keitou vodoka tu mai na siga ya, au dabe sara tu i cake. Nomu vakasama sa qai tu ga va na sere. Noqu vakasama sa dabe tu ga na talanoa ni sere ga. Ai, ka rai. Io. Io. Na ka dau vinaka vei au. Io. Na sere me dau holei mai vadua ni pepa. Io. Io ya, e talanoa sara ga mai. Io. Sa qai tiki, sa qai saga au mu, na italanoa ya me tu ga noqu wavoka. Right. Me kua tale ni qai seyavu se cava. O sa qai veibiu yaka ga na italanoa. Sa qai veibiu yaka taka toka i ka. Ka rua ga ni sara le yalo. Noqu dabe toka ya loma ni waqa ya. Io. Au lako mai kele mai na tovia. Io. A kece mata ni qaqana karua. Sa mai ko chorus. Muria sara tu ga nona iyatu na vuli sere. Muria sara tu ga nona iyatu. Kele mai na tovia. Io. Me caka na kequ kakana ina koro. Ko noqu lako tiko mai ya. Io. Kece na kakana ya noqu sa lako mai, au sa qai mai vaotia na katolu, kava chorus. Io. Kalima. Kalima, kaono. Me ka, ia, dua na gone yalewa me vaka keirau lagata vata na sere qo, Sofia. Io, Sofia. Dau message toka mai vei au o koya ni dau, ni kerea toka mai me dua na sere. Io. Me laga o koya, e. E tu vei koya na taledi. Io. Sega ni dau veivuke. Au sa qai kaya vua, io mai. Dua na me laga ga tau vata na sere qo. Isa. Keirau sa qai mai, a qai kau mai na sere ya, au sa qai saga dua na gaunisala. Na sere qo. E sauma sara ga mai e rua noqu itokani mai tai. Oi! Rau sauma na kena recording, rau sauma na kena caka na kena shooting. Video clip. Wananavu. Wananavu. Ko sa mai release na sere, tavoci yani tuba. Sa oti dua na macawa au sa qai sureti yalewa. Oi! Mai gone mai, au down tu na kasi vei Freddy, vei sound engineer. Io. Ena vanua ga keitou losi toka ga kina bogi, a qai play-taka mai o Freddy mai na studio na sere, kacivi koya yani loma. Io. A qai sogo sa qai play-taki vua na sere. Siga ya au rai tu ga sa sarava tu na tagi o koya. Ai, sa. Na veika a lako curuma o koya, na kena me biu kina me sere. Donu vana. Sega ni sauma kina o koya dua na ka. Sega ni sauma o koya dua na ka. Ai, sa. Vinaka vakalevu sara turaga ni Tavua, baleta ni rogorogo vinaka tiko, veibolei tiko na nomuni talanoa, na nomuni sasaga mai, na nomuni seka lailai. Me yacova tiko mai na gauna oqo, vakabauta ni dua na bolebole levu ena solia tiko vei ira na wekadaru era vakarorogo tiko mai. Cava e dua na ka iko dau taleitaka vakalevu ena lagasere? Vinaka ni ta, au na ka au dau taleitaka vei na lagasere. Na toqa sere sara. Io. Mo toqa a dua na sere. Io. A dua na ka kamikamica tu dui vei au. Nomuni solisoli beka? De rairai. Io. Na ka qo, io. Toso na yabaki ni bula. Toso vata na kena sa qai kamica cake tiko ga. A qai matua tiko ga mai, e? A qai matua cake tiko ga. Laulau tiko na ligamuni turaga na itaia, laulau. Sa qai kamica cake tiko ga mai. Io, io. Ia, au sa qai dabe toka. Sa qai vaqo tamaqu. Na noqu toso tu qo vatoqa sere, ena tini vei na noqu saga toka na, io, na taledi qo. Io. Koya au mani, au sa qai saga mai na sere ni cumu, mo sa qai switch taka, mo sa qai tavufolea na gospel, e. Io. Ia, yacova tu qo, sa tini vakacaca tu noqu sere ni lotu sa ready tu qo. Ia se bera ni se lai biu va na studio me caka. Io. Au sa qai saga toka qo mo sauma kece noqu dinau. Io. Na veisere taucoko sa saumi oti tu mai qo me release yani tuba. Au sa qai tekivu mo sa qai lade yani na yasana. Vei kemuni na wekada na vakataroga tiko mai na yaca ni sere, rau lagata vata kei Luisa Sofia, Vorolaka Kece Vakadua. Vorolaka Kece Vakadua. Ena vuku ni veitalanoa mai na baravi se na bai ni ua mai Levuka, Ovalau, e. Vakarorogo sara tiko mai Santa Rosa mai California, sa qai kamica tale ga mai na nomuni vakamacala. Vinaka vakalevu sara Beta Vonokula, na sema sara tiko mai vakayawa mai California, ena siga levu vinaka nikua. Dua tale na sere, ni bera ni daru lakova tiko na iotioti ni sere, na cava nomu ivakasala vei ira e tu vei ira na taledi noqu naita? Vinaka naita, na vakasala vei ira na taciqu. Keda duidui kece na taledi solia vei keda na Turaga. Io, kakua ni ko vakataotaki iko na taledi qori. Sereka i tuba, se dua na ka dredre. Io. Vaka tiko vei iko na kena gu. Io. Mo na rawata. Toso. Baleta e tu o ira na tamata i tuba qori, e rua na ka e tiko vei ira na tamata i tuba. Io. So era rawa ni mai veivuke vei iko. So era mai tarai iko ga, era lai talanoataki iko tale i tuba. Dina sara. Dina sara turaga naita. Kua ni ko regret-taka na ka soli vei iko na Turaga. Dina sara. Ia na gauna ga iko sa na qumia ga kina na soli vei iko na Turaga, na gauna tale ga ya sa na kaliraki tale ga mai vei iko. Se mani vacava na drakidrakita ni bula, se mani vacava na veiulu ni vanua. Io. Ena veiulu ni vanua qori na davo ga. Io. Davo ga. Se ke mani lai turiti toka so dabe na wheelchair, so mataboko, o se rawa tiko ga, o se yacova ga na solisoli vei iko na Turaga. Io, kakua vakadua ni iko soka i muri. Toso tiko ga, na ka bibi ga ni nomu toso mo dau vakararavitaka nomu toso vua na Tamada sa cecere sara. Dina sara. Dina sara. Totoka voti. Totolo tiko na qai ni gauna vei keda ni siga levu nikua. Tebara Vibes vata kei na kena iliuliu duatani taudua. Turaga naita Emosi Diani, ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada na vakataroga tiko mai na sere ka bulia o turaga naita vata kei rau lagata vata kei Luisa Sofia, na Vorolaka Kece Vakadua. Kevaka o na gole na YouTube, ena tiko kina na sere ya, Vorolaka Kece Vakadua, e. Dou bula vinaka Vakarewa George Didi, ena Maka Public School. Ratou nanumi kina na staff kei na itubutubu vaka kina na dau ni veisusu. Era veitokani voli mai, Beta Vonokula. Vakanuinui vinaka na vuli veitokani na mataka nikua. Ema Lala Koverata. Nuitaki ni wananavu tu na veitokani ena noda gauna vakarautaki ena Vakariba Malamala. Dou bula vinaka mai Wainibuka. Tamai Watson. Dou sa mai New South Wales, Jamos Ratu. Nuitaki ni rogorogo vinaka tiko ena veitalanoa ena siga levu nikua. Ena loma ni tolu na vula sa oti, 423,000 vakacaca era taleva, era sarava na kena video clip, nomu sere. Na sere kei Naomi. Lei Naomi. Na cava iko biuta kina, ko na vosivosimosi ya? E? Ko na lei. Lei. Io. Vinaka na sere qo i naita. Io. Lei Naomi. Qo au dabe tu ga dua na yakavi ni Siga Tabu. Io. Suka tu ga mai na lotu. Au mai dabe vakarau toka na uniti. Io. Qiri mai o turaga naita. mai Rokuvuaka, Ra. Io. Nalawa, Ra. Semati o se tu mai qo, o turaga naita. Ni tu mai Sydney, Australia. Ra na lako tu na neke. Io. Mani na dela ni neirau veitalanoa sa qai cokataka mai o koya, i night. Io, kerekere. Io. Mo toqa mada dua na keirau sere vata kei neitou na. Sa donu. Sa donu ga mai vei kemudrau, donu. Au sa qai kaya yani vei koya na ka kece me na vakarautaka mai ena dua na sere. Ni talanoa ni sere qo naita, vakarau biubiu sara tu ga o koya e sucu nona ulumatua tagane. Nona ulumatua tagane naita e special needs tale ga. Oi. Disability tale ga. Oi. Io. Na gone yalewa qo naita rau veisivi toka na yabaki. Io. Vata kei cauravou. Io. Nodrau se bera ni biubiu. Io, na veiulu ni vanua rau. Ia, na ulu ni vanua sara ga. Mada ga o rau, e. Io. Rau matai ni sota ga mai Nadi. A gade yani o gone yalewa vei nona na levu. Io. Na vanua tiko kina nona na levu, neighbour sara tiko ga vei tagane qo. Mataqali? Io. Neighbour sara tiko ga vei tagane qo. Io. Vanua ya rau sota sara ga kina. Ni dau caka tu ga na veiyakavi na loa se na ka vaya, so sa qona. Io. A tekivu fucini sara ga kina na nodrau veitalanoa. Io. Veidraki ni bula sa li yacova ni sa li tiko bibi o gone yalewa. Qai sucu o vunimarama. Io. E, sa raica koya na nona solisoli ni special needs, e. Io. Loma ni tolu na yabaki nodrau bula vata tu mai. Sasaga toka ga na cauravou ni Rokuvuaka qo. Io. Sasaga tiko ga yacova ni curu na nek. Vakarau biubiu tu o koya, qai kaya o koya vei ira na nona veitinani. Tolu na yabaki eda tu vata tu mai tu. Se baci tolu tale na yabaki qo noqu lako va nek. Io. Sa dua na ka mosimosi sara ga noqu na biuti kemudrau. Io. Nona sa lai tu i ka, vaka sa qai dau biubiu tu ga vua na nona solisoli. Io, dina sara. Sega ni tuvaki vinaka tu. Isa. Qai vaya rogo tu na E nanumi rau tu ga mai. Io, nanumi rau tu ga mai. Io, dina sara. Na veivosa kece dau tau tu vei tagane. Isa. Sega ni vakayagataka tu ga ko loma ni rau tu ga nona veitinani. Io, na distance ga ya. Sa qai vavuna ko mai toqa kina na sere qo. Sa qai kaya koya, i naita, o kemuni dau buli sere. Qai ni toqa ga dua na ka mosimosi ga e loma qori me tara tu ga na, me tari ni tou na tu ga. Me kakua ni cakava dua na ka e tuba se ca, me dei tu ga vei au. Veiwali tale mai o, isa. Koya sa qai biu na ca ni sere ya. Me Lei Naomi. Turaga na marama, sa koya tiko na noda italanoa lekaleka, vakabauta ni dua tale beka na gauna daru qai veitalanoa kina. Beta Vanukula, sa kerea tiko mai nomuni naba. Me bau dua tu mada mai na isau ni nomuni qita. Isa, ni solia mada mai nomuni naba vei Beta Vanukula. Noqu naba na 2702825. 270. 2825. 2825. Beta Vanukula, 2702825. Na naba ni turaga naita, noda vulagi toka ena siga levu nikua, Emosi Diani. Na mata ilawalawa, tekivutaka mai na Senibua Koula, o Tia Laki Dewa vei Jesoni Tukana, Seni Lagakali kei Korilagi. Sa mani tu o se o Jesoni sa tukuna vua, raica. Iko me sa na donu matasere baleta na taledi tu qori vei iko, sa mani tekivu kina na mata ilawalawa, na Emosi Diani. Vata kei na Tebara Vibes. Vei kemuni na wekada na veitokani voli mai, sa koya tiko na noda itukutuku lekaleka, tukutuku ni veibolei, tukutuku ni veivakayaloqaqataki, tukutuku ni veivakararamataki, mai vei turaga naita. Ena veika dredre lako curuma, vata kei na nona gagadre, kevaka e mani yaco e dua na ka ena nona loma ni vale. O koya, me sa na biuta ga ena teveli kana, na ka e rawata vakataki koya. Sega tale ni vakararavitaka na nona bula vua tale e dua. O koya sara ga vakataki koya. Donu turaga naita? Donu, donu. Ni kalougata tiko na nomuni sasaga. Kalougata tiko na iteitei ena gauna oqo. 5 na nomuni eka. Tei sara tiko ga kina tavioka vata kei na dalo, na veg. Na veika taucoko. Vei kemuni na ka na rogoca. Kemuni na ka mani raici koya na makete ena dua na gauna, volivolitaki. Tokona na bisinisi toki, tokoni Emosi ena nona sasaga, ena kena sagai tiko ga me vakatorocaketaka na nona bula vakauasivi na nona veisiga ni mataka. Me yacova tale na noda gauna ka tarava ena Vakariba Malamala ena Siga Lotulevu ena macawa tu mai, rogoca. Na qai vakarorogo tiko mai na sere kei Naomi ena dua na gauna lekaleka qo. Vei kemuni e Nakasi, sa oti na wawa. O McDonald's e sa tolovo qo vei kemuni. Gole mai nikua, mai raica na Vinaka, vei kemuni na vakarewa George Didi. Vinaka vakalevu sara na veitokani ena siga levu nikua, Leni Navura. Ni bula vinaka. Joe Matai. O, na bula vinaka Nita. Io. Sema sara tiko ga mai Niusiladi. Niusiladi. Bula, bula vinaka, Vale. Bula, bula vinaka. Kini Viliame, vinaka vakalevu sara veitokani ena siga levu nikua. Isa. Vakaraitaka tiko mai o Joe Matai, e mosi yani Waqasaqa. Waqasaqa, bula Neta ni Waqasaqa. Isa. Eso. Eso tiko rau ni sa lekaleka ga ni rau vakaitavi. Dina sara. Dina lakolako ka mani ratou na veisureti cake tale tu yani vei au. Donu vavinaka. Ka mani gole sobu tale tu mai vei kemuni na viewers. Vei toro tale ga na gauna vinaka qo Nita. Io. Vinaka vakalevu nomudou veiqaravi. Vinaka vakalevu turaga na Edward, dua na kena leqa. Veikauwaitaki cake tu yani. Io. Io, ke mani dua na ka dou vinakata, qai dou qiri cake tu ga yani. Edo Tom Osborne, sa vakaraitaka tu mai sa play taki sara tu ga na sere ya. Vorolaka kece vakadua. Io, vorolaka kece vakadua. Sa dua na ka na kena vakaciri loma dina. Vinaka vakalevu sara, Tom Osborne. Ema Lala Koverata. Vinaka vakalevu vei kemuni na viewers. Io. Isa. Kei qo me nomuni kece. E vinaka, keirau sa vakamoce yani na veiwekani qo. Ni kalougata.